Te quiero porque tú me has enseñado a querer, porque yendo con retraso como iba, hoy ya sé querer. Sí. Sin ir a clase ni hacer los deberes ni tomar apuntes, todo gracias a ti y a tus clases magistrales del querer, tu honoris causa de cuantas personas aspiran a la enseñanza de las artes amoricias. Gracias porque ahora ya sé lo que es el amor, por fin. Gracias por no dejarme en ayunas de sentimientos. Gracias por cambiarme el muesli por caricias. Por prepararme a la ternura al punto como a mí me gusta. Por alimentarme a base de abrazos. Y sobre todo, gracias, amor mío, por no saciarme nunca. Porque todavía hoy sigo teniendo hambre de ti. Juro por Dios, sí, tú, que te coges el domingo de fiesta pensándote que está todo hecho. Que cuelgas la manzana para que Newton se dé cuenta que está loquitamente enamorado de Eva. Tú, sí. Que nos dejas aquí sin instrucciones. Y nos echas en cara desde allí arriba. Que la cagamos. A ti. Que me sirves que la, me caja, sirves de la caja de Pandora. Y te olvidas la llave. Te juro que voy a querer. Más todavía. No, más todavía. Que voy a amar. No, mejor querer. Que me ensillen el caballo, que se preparen los ejercicios, que le den pulimento a las bayonetas. Claro, iniciada la Primera Guerra Mundial del amor. Quien esté muerto, que siga muerto. Quien haya venido aquí a vivir por amor, a luchar por amor, a formar. Miserable, que no sabías tan siquiera que estabas en la reserva. Ha nacido todavía quien nos vaya a ganar a querer. Una escabachina de seres romanticones mediocres, de clases medias, medias altas y altas altas. Besaron sin estómago, acabaron siendo volados sin percatarse. ¡Presente! Permiso para acabar todos. ¡Pero no escuchas! Tú que me has dado tanto sin yo saberlo. Tú que te me viniste a la vera. Tú que te me viniste a la vera. Tú que me has sacado de donde tú yo nunca me has sacado supe que estaba. De donde yo nunca que lo mereces que todo. Todo. Que lo mereces todo. Todo. ¿Qué quieres? Todo, todito. ¿Qué deseas? Concedido. ¿Qué concedido. ¿Qué concedido. Deseas? O quizás prefieres que quizás cambie prefieres el anillo que por esa sonrisa, anillo por esa sonrisa cada vez que buscas en mi pensamiento. Cada vez que buscas en mi pensamiento. Y nada más al abrirlo por el prefacio. Te quiero. Y si al igual también prefieres que te cambie el matrimonio por una vida eterna junto a la persona que amas y que por sorpresa te va a hacer igual de feliz. ¿Qué te parece si te cambio la foto de la cómoda en la que salís tan guapos los dos, con el vestido ese blanco de cola que tanto costó de encontrar y el frac alquilado con las cosas amarronadas? Un beso cada noche de quien ha decidido hacerse inmortal a tu lado. Y si en vez de ese hijo que tanto necesitas, yo ahora vengo y te lo cambio por una familia. Y de regalo te cambio el tuyo por el nuestro. Y nos dejamos de tantas noches en hoteles de diseño con camas king size. Intentamos echar una cabecerita en el mismo colchón hundido de cada noche que teníamos que haber cambiado hace un par de años. Y cambiamos lencería por pañales, los platos sin fregar por el cambiador sin plegar, los peos malolientes por las caquitas perfumadas. Y apuesto es que nuestras vidas, las tres, las cuatro, las que vengan, que sean felices y que comamos perdices. Porque vamos a irnos de este mundo enganchados al suero del cariño, que nos administra por vía intravenosa todo lo que nuestros cuerpos, vivitis y coliantis, necesitan. Y todo esto, nada de esto te lo voy a dar yo. Lo mío es mendigar, tengo poco que decirte y cada vez menos que darte. Aquí estoy porque no tengo a dónde ir y tampoco sé muy bien cómo he llegado aquí. Bueno, eso sí lo sé. He estado demasiado tiempo jugando a querer y ahora que es el amor el que se me planta delante, me mira los ojos, me reta, nos reta y venimos a escondernos a este lugar. Cobardes, este rincón donde están quienes nunca serán titulares. Y hay tanta gente aquí. No tengo pelotas. No tengo pelotas. No puedo mirarte a la cara. A esa que cada día más me pide, me suplica clemencia. No soy capaz de decirte sí, sin que me preguntes nada. De pronunciar, no te preocupes, todo irá bien, y creerme. ¡Qué mierda, diamante! ¡Qué mierda soy yo! En esta ciudad ya me conocen. Me han venido a ver y me han visto. Me pidieron reírse y se rieron. Querían divertirse y se divirtieron. Es hora de partir. Es hora de partir. No, me voy. Me voy. No dudes.
No llores. Lo nuestro se ha acabado. Lo nuestro se ha acabado. Estaba finito. Acabado antes de empezar. Estaba acabado antes de empezar. Incluso antes. Adiós. Doctor, estoy vivo. Doctor, estoy vivo. Doctor, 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 estoy vivo. Estoy vivo. Estoy vivo. Doctor, vivo. Doctor, doctor, dígame. Doctor, debo seguir viviendo. Doctor, estoy vivo. Doctor, dígame, por favor, dígame. Vale la pena volver a empezar. Estoy vivo. Doctor, estoy vivo. Por piedad. Sí. Estoy vivo. Voy a volver a querer. Estoy vivo. Estoy vivo. Doctor. Sí.